Изьва вомӧн восьтісны дыр виччысяна школа-сад. Таӧдз матӧ 20 во ныв-зон велӧдчисны кык сменаӧн важ стрӧйбаясын. Татчӧ кутасны ветлӧдлыны Изьва вом, Галпи да Галфедь, а нӧшта Кельчи юрысь челядь. Республикаын мукӧд тӧдчана торъяс йылысь казьтыштас Татьяна Супряткина. Вӧвлӧм культура керка да вузасянінлӧн стрӧйбаяс. Со тадзи дыр кад чӧж велӧдчисны татчӧ школьникъяс. Изьва вомын важ велӧдчанін сотчис кык во сайын Гымневысь. Асланыс мытшӧд йылысь сиктсаяс висьталісны республикаса юралысьлы Изьва районӧ волігӧн. Это, конечно, нам всем урок, взрослым урок, потому что это недопустимо. Не могут дети 20 лет учиться в приспособленных условиях. Три года назад, в 20-м году, в августе месяце, мне поступил наказ от детей Усть-Ижмы о том, что мы хотим учиться по-человечески. На самом деле произошло событие огромной важности. И мы ждём от вас, конечно же, хорошей учёбы, потому что у вас впереди жизнь, а знание — это опора и основа. И всегда в жизни, в первую очередь, нужны человеку знания. Как бы дальше ни складывалось, будьте здоровы. Ещё раз будь здоров. Как бы дальше ни складывалась судьба, но нужно получать знания, нужно стараться. Учёба — это огромный труд, и мы это понимаем. И для этого создаём условия. Ваша сейчас задача — учиться, учиться, ещё раз учиться. Учиться очень хорошо. Кыпӧдны школа босьтчисны 21-ӧд воын. Выль стрӧйбаыс кык судта да кирпичысь. Тані эм ставыс, мый колӧ зумыд тӧдӧмъяс босьтӧм могысь. Шуам, важ школаяс весиг эз вӧв спортзал. Та вӧсна челядь песісны вир яйсӧ ывлаын, но ӧні ставыс тайӧ колис важӧн. Я вас всех поздравляю с этим большим днём. Ме ставнысӧ чолӧмала тайӧ ыджыд лунӧн. Тайӧ выль школа, мый сетас позянлун бурджыка велӧдчыны челядьлы. Ыджыд аттьӧ и республикаса юралысьлы, коді кутӧ ассьыс кывсӧ. Школаын ыджыд спортзал, столовӧй, ворсан жыръяс. Ывлаын сулалӧ выль спортплощадка, волейбол, футбол, бадминтонысь ворсан эрдъяс, котралан туйяс. Ӧні сиктса челядьлӧн лоас сымында жӧ позянлун велӧдчӧм боксянь, кыдзи и карса ныв-зонлӧн. Дорогие педагоги, я понимаю, что вы, прошедшие огни, воды и медные трубы, я понимаю, что, конечно, сегодня совершенно иные условия вам для вашей педагогической работы, для раскрытия вашего таланта педагогического. А все вы, педагоги Усть-Ижмы, замечательные люди, замечательные педагоги. Поэтому вам, конечно же, удачи, вам талантливых ваших учеников, а у вас все ученики талантливые. Давайте им и знания, давайте им тепло души, давайте им чувство любви к родине, к малой родине, к родному селу, чтобы детки, получив здесь образование, потом получив следующие этапы образования, возвращались в родное село. Для этого мы сегодня создаём условия и детского сада, и школы, и рабочие места для того, чтобы детки возвращались, повзрослев, в родное село. Луздорса Абъячойын дыр виччысяна школа восьтылісны апрельын нин. Кыпыд лоӧмтор вылӧ чукӧртчыліс став районыс. А неважӧн школа бара паныдаліс гӧсьтъясӧс, нуӧдісны тані сиктса школа лун. Педагог на селе обладает высоким авторитетом, пользуется уважением сельчан, родителей и детей. К вам обращаются за советом, помощью по разным житейским вопросам. Учитель на селе несёт особую миссию, прививая детям любовь к отчизне, родному краю. В наших сельских школах работают талантливые, творческие, увлечённые и высокопрофессиональные педагоги. Вы постоянно развиваетесь и совершенствуете свою миссию. И это дорогого стоит. Медым том йӧз кольччисны сиктын, колӧ, мед и оланін вӧлі, и мед шойччыны позис тыр-бура. Со Абъячойын школакӧд орччӧн кыпӧдӧны спорткомплекс, ноябрын нин кӧсйӧны восьтыны. Внутренняя отделка сейчас ведётся. Пытшкӧса уджъяс нуӧдам, шонтан системаыс дась, ставнас колис сӧмын ӧдзӧсъяс сувтӧдны. Процесс обновления будет происходить постоянно. Причём мы не только обновляем здания, но и оснащаем современным оборудованием. Закупаем учебники, создаём новую инфраструктуру для занятия спортом и творчеством. Правительство Республики Коми работает над созданием современных пространств для всестороннего развития детей, для воспитания подрастающих наших граждан России настоящими патриотами. Республикалӧн торъя дӧзьӧр улын вермытӧм челядь. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти таво котыртісны содтӧд сменаяс «Черноморская зорька» лагерын. Анапаын челядь шойччӧны бать-мамыскӧд ӧтлаын. Скажи: еду на юг. На юг. На юг, на поезде. Поезд. Алисаӧс да сылысь чойсӧ быдтӧ приёмнӧй мам. Челядьлысь дзоньвидзалунсӧ ань дугдывтӧг бурмӧдӧ. Я хочу сказать большое спасибо всем организаторам, главе Республики Коми. Ме кӧсъя шуны ыджыд аттьӧ юралысьлы и ставныслы, коді котыртіс татшӧм шойччӧм. Мый миян эм татшӧм позянлун. Сыктывкарын татшӧм местаыс этша, а лун вылын позьӧ и бурдӧдчыштны, и шойччыштны. Таво котыртісны нёль смена, быдӧнын 50 семьяӧн. Татшӧм реабилитацияыс ӧвті тӧдчана. Та вӧсна юралысь сетіс индӧд юкны содтӧд сьӧм нӧшта кык смена котыртӧм вылӧ. Для детей организована специальная программа с коррекционно-развивающими занятиями. С детьми работает педагог-дефектолог, который помогает им преодолеть трудности, связанные с речью и координацией движения. Также для гостей «Черноморской зорьки» будут проводиться концерты, конкурсы, мастер-классы. Вермытӧм челядьлы выльмӧдісны и пинь бурдӧдан система, ньӧбисны выль оборудование больничаясӧ. Воркута да Интаса поликлиникаясын пинь бурдӧдны ӧні позяс наркоз улын. Наши медицинские учреждения. Миян больничаӧ воис выль оборудование, мый отсӧгӧн позяс пинь лечитны наркоз улын. Та могысь юралысь торйӧн юкис сьӧм, мед отсыштны вермытӧм челядьлы. Республикаса челядь больничаын тшӧтш татшӧм позянлун лоис, нуӧдісны нин некымын операция. Существует огромная проблема лечения детей. Вермытӧм челядькӧд сьӧкыд уджавны, а ӧні татшӧм установкаыс сетас позянлун бурдӧдны пиньяс мытшӧдтӧг операционнӧйын наркоз улын. Медицина отсӧг сетӧм бурмас и Вуктылын. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти районса больничалы ньӧбисны нерпа. Сійӧ кутас ветлыны медылі грездъясӧ, кытчӧ рӧспыта дырйи нинӧмӧн он воӧдчы. Врачьяс ӧні вермасны быд здукӧ воны. Она, конечно, крайне необходима, поскольку много труднодоступных населённых пунктов. Тайӧ техникаыс сэтшӧм колана, миян уна грезд, кытчӧ сьӧкыд воӧдчыны. Весиг вертолёт вермас не петны омӧль поводдякӧ, а нерпа нинӧмысь оз пов, быд поводдяӧ дась туйӧ. Вуктылын тайӧ мӧд нин аэровездеход. Колян во ньӧблісны пассажиръясӧс новлӧдлӧм могысь. Отсаліс таын ӧти гырысь овмӧс. Татьяна Супряткина, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.